Adran y Gymraeg ag Astudiaethau Celtaidd, Prifysgol Aberystwyth. Cynhadledd i ddathlu canmlwyddiant penodi Parry Williams yn Athro'r Gymraeg ym Mhrifysgol Aberystwyth, y 3 ar 20 o Hydref 2021. Llion Jones. Where you going, bud? Golwg ar ddyddiadur taith 1925 Parry Williams. Where you going, bud? Merch ifanc groenddu, tua 5 neu 6 blwydd oed oedd bia'r cwestiwn. A Parry Williams, y bardd y llenor ar ysgolhaig, oedd yr un gafodd ei sodro yn ei unfan gan rym y cwestiwn, a cynta ar y pryd yn crwydro'n ddiamcan ar hyd strydoedd Celtaidd. Wrth gwrs, erbyn iddo oedi i ystyried y cwestiwn, doedd ganddo, a cynta erbyn hynny rai blynyddoedd y tu hwnt i oed ar y ddewid neu'r deadline ysgrythurol chwedlynta, na doedd ganddo ddim mwy o syniad ar ferch ei hunan be oedd yr ateb. Yr oedd wedi'r cwbl yn gwestiwn yr oedd o wedi i wyntyllu yn ddi-arbed mewn hanner canrif a mwy o lynydda. A hynny yn wyneb ei sylweddoliad cignoeth, ledys gan ddyn, fel y dywedodd, ei glyfred a'i wybodused, wir amcan i ble mae'n mynd, nac o ble y daeth. Ond dwi am holio sylw yn y sgwrs fach hon ar un daith roedd y bardd wedi ei threfnu'n drwyadl y gofalus, taith yr oedd ei itinerary hi yn blaen ar bapur, a thaith sy'n sefyll allan ymhlith holl droion gyrfa y llenor enigmatig hwn, sef y daith i dde America yn 1925. Bod dyddiadur y daith honno yn llawn i'r ymylon o gofnodion obsesiynol bron ynghylch manylion longitude a latitude, yma cwestiwn yr eneth fach groenddu yn dal i ddiasbedain drwyddo. Where you going, bud? Mae'r daith hon hefyd yn yndwyni wyneb yn wyneb ac un o'r deuoliaethau niferus hynny sy'n gwau o gylch Parry Williams. Oherwydd bod un beirniad wedi cyfeirio ato fel bardd y llonyddwch mawr, ac bod cyfeirio at grafangau ei filltir sgwâr yn dyn amdano yn hen ystrydeb, yma'r ymdeimlad o symud yn gryfach yn ei waith o nag yng ngwaith unrhyw un o'i gyfoeswyr W.E. Gweithaf y sefydlogrwydd ymddangosiadol sy'n ymhlug yn ei ymlyniad at Eryri, dydy'r ymdeimlad o anesmwythyd fyth ymhell o'r wyneb. A dyma i chi'r llenor wedi'r cyfan, a luniodd folawdau rhyddiaeth i'w fotobeic a'i gar, ac a gyffesodd yn frwd i fod o'n canfod swyn anrheithadwy mewn cyflymdra. O ran cydbwysedd, ac mae cydbwysedd wrth gwrs yn hanfodol wrth gloriannu Parry Williams, mi ddylwn ni ychwanegu, i fod o wedi mynd i gryn drafferth i sicrhau fod pob un cerbyd a phob un motobeic a brynodd o erioed wedi cofrestru yn sir ei eni. Ond, dyma'r bardd hefyd, fel y gwelwn ni, a deithiodd i bellafio'n byd, pan nad oedd hynny'n beth ffasiynol nag arferol i'w wneud, ac adroediodd y cyfandir ar drywydd ei addysg hefyd. Roedd y daith dwi am ganolbwyntio arni heddiw fodd bynnag, yn farathon o fordaeth, ddeufis o hyd i dde America. Mordaith a'i cymerodd o Lerpwl, ar hyd arfordir Gogledd Cymru, rowndio Ynys Môn ac i lawr i gyfeiriad arfordir Gogledd Sbaen i ddechrau. Yna rhwng ynysoedd yr Azores i Cuba, ar draws môr y Caribi, drwy gamlas Panama ac i lawr arfordir gorllewinol de America, cyn belled a Valparaiso. Wedyn ar draws gwlad, gan groesi'r Andes mewn tren i Buenos Aires, yna i fyny'r arfordir dwyreiniol cyn belled a Pernambuco, ac yn ôl ar draws yr Iwerydd i Southampton, gan alw ar hyd arfordir Portugal ar y ffordd. Mi fu profiadau'r daith yn ffynon y cloddiodd Parry Williams lawer arni, nid yn unig o ran y gyfres o Rhigymau Taith a ddeilliodd yn uniongyrchol ohoni, ond hefyd o ran y profiadau y bu yn ei hael fyw mewn ysgrifau diweddarach. Fel yn achos ei daith i Ogledd America yn 1935, mi gafodd ei grwydradau i cofnodi'n fanwl ofalus mewn dyddiadur taith. Iddo gyhoeddi fwriad yn ei ysgrif Nodion Dyddiadurol i'w llosgi'n lludw,
a hynny rhag iddyn nhw syrthio i ddwylo rhyw chwilotwr blysig. Y mae'r ddau ddyflwyr ers 1996 dan ofal y Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth. A bwrw golwg ar beth o gynnwys dyddiadur 1925 ydy fy mwriad i yn y sgwrs hon. O be felly sy'n gan y dyddiadur i'w gynnig? Wel, yn gyntaf, mae'n amlwg bod y dyddiadur o gymorth mawr gyda'r gwaith o osod y dilyniant o Rhigymau Taith yn ei cyd-destun. O ran ei hysgogiad ac yn wir o ran holl amgylchiadau i creu. Yn ail, mae'r dydlyfr hefyd yn cynnwys rhai cerddi anghyhoeddedig neu wrthydedigion llwyd chwedl y bardd ei hun. Cerddi na ddaeth yn rhan o'r canon swyddogol am ba bynnag resymau. Ac yn drydydd, mae'r dydlyfr yn rhoi ni gip dadlennol ar gyflwr meddwl y bardd, a hynny dros gyfnod estynedig o amser. Gobrin fod angen i mi bwysleisio gwerth hynny, yn enwedig o gofio pa mor eithriadol o uchelgar ydydd Parry Williams yn y cyswllt hwnnw. Hawdd iawn y gallwn ni ddweud amdano, fel y dwedodd ynta, am yr henwr hwnnw oedd yn gwerthu grisial wrth odre'r Wyddfa. Gŵr doeth oedd hwn, yn cadw ei gyfrinach ac yn celu ei arfaeth. Ond cyn rhoi rhagor o sylw i gynnwys y dydlyfr a'i gronicl o alltudiaeth wirfoddol, yma gofyn atgoffa'n hunain yn gyntaf o'r un alltudiaeth a orfodwyd ar Parry Williams, pan nad oedd o'n bachgen 11 oed, a cynta wedi ennill ysgoloriaeth i ysgol ganolradd Porthmadog. Nad oedd bryd hynny o fewn pellter teithio cyfleus o ryd ddu ei fywgraeth. Fel yn ododd llawer, taith anfoddog iawn oedd y daith gyntaf honno yn 1899 o ryd ddu i Feddgelert ac ymlaen i Porthmadog. Yng ngeiriau ar Llion Jones, roedd Parry Williams wedi cyfnewid cynhesrwydd aelwyd a moerni tŷ lodgin, ac roedd hynny wedi newid ei fywyd am byth. Undonedd bob amser yn ddethol iawn yn ei ddewis ansoddeiriau, yma cyfeiriad Parry Williams ei hun yn yr ysgrif athromethedig at bedair milltir o fudus drymllyd o deithio, a siwrnau gythreilig hiraethus yn arwyddocaol iawn. Felly hefyd ei gyfeiriad yn yr ysgrif y bus clec, at gyfnod yn ymagor o'n blaen, a oedd i fod yn rhwygol en bydus i'r tamau denaid tyner o'i ddynof yn rhywle. Wrth i ni ddilyn troeon i yrfa academaidd allynyddol, does dim modd i ni golli golwg ar fan cychwyn yr holl deithiau hynny, sef yr 1 mlynedd ar 10 a dreuliodd T.H. Parry Williams ymhlith ei briod bobl a'i bethau yng nghymdogaeth rhydd ddu. Os mae tocyn unffordd i bob pwrpas a dderbyniodd o rhydd ddu, ar ôl dod i frig yr rhestr yn arholiad ysgoloriaethau Ysgol Ganolradd Porthmadog, yma'n defnyddio ei weithiau llenyddol i ganfod ei ffordd yn ôl. Gwybod yn iawn mae ofer mewn gwirionedd oedd unrhyw ddyhead am gyrraedd a chanfod dinas noddfa no, gan fod darn o hyd ar grwydr neu ar goll. Yn y cyswllt yma, dwi am achub ar y cyfle os gai i adrodd un am hoff anecdotau am Parry Williams. Pan agorwyd Ysgol Uwchradd Eifionydd ym Mhorthmadog yn swyddogol yn 1955, fel un o gyn-ddisgyblion disgleiriad yr hen Ysgol Ganolradd, mi gafodd Parry Williams wahoddiad i draddodi araith yn y seremoni agoriadol. Gan gofio pa mor ingol fu ei ddyddiau ym Mhorthmadog, mi fu'r bardd yn petruso'n hir iawn a oedd am dderbyn y gwahoddiad ei peidio. Ac o weld i gyfyngor, sylw parod i wraig Amy Parry Williams oedd, yn lle gofyn i chi agor yr ysgol newydd, piti garw na fyswn nhw wedi gofyn i chi gau'r hen un. Ond gadewch i ni adael yr alltudiaeth a orfodwyd ar Parry Williams am y tro, a holi beth felly a barodd iddo ymgymryd ag alltudiaeth wirfoddol yr antur fawr honno i dde America yn 1925. Mae hynny ymhell cyn i daith o'r fath oedd yn rhywbeth twristaidd ystradebol i'w wneud. Meddyliwch am y peth mewn difri calon. Deufis cyfan dros fôr a thir i rannau o'r byd nad oedd yn ddim ond enwau ar atlas. Ymhell cyn bod sôn am asiantaethau teithio na dulliau cyfathrebu chwym, a hynny ar ei ben ei hun bach.
Mae cip sydyn ar gofnodion cyntaf y dyddiadur yn ddigon i ddadlennu mae enaid cythryblus iawn a fordiodd long yr Oropesa ar y 9 o'r Ffena 1925 a cheisio setlo yng Nghaban 116 a hynny yng nghwmni clamp owr o'r enw Mr Walsh a oedd yn gryn chornwr. Dyma eiriau Parry Williams. Bym yn gorwedd am oriau yn y caban, am nad oeddwn nhw'n rhyw dda iawn, a bym yn pensynu mwy na mwy niwn yn iawn am beth. Rwyf yn ceisio mynd ymlaen yn fy meddwl. Dyna'r plan gorau o dan yr amgylchiadau. Peidio gadlu'r meddwl orffwys yn hir ar ddim. Fedrwn ni wneud dim ond dyfalu beth oedd yr amgylchiadau hynny. Mae'n debyg bod anelon nhw i ryw radda a pherthynas a chwalodd ym mlynyddoedd cynharaf y 20au. Ac yn hynny o beth, yma yna broses o wella ar waith yn y dyddiadur. Ond wrth i'r daith fynd rhagddi, mae'n gynyddol amlwg hefyd fod y bardd yn ei gweld fel rhywlun o brawf fan o fo'i hun. Fis wedi dechrau'r daith enghraifft. Mae'n cyfeirio at don o falchder yn golchi trosto, wrth feddwl fyred yr amser rhyngof a chaglanio adref. Yn fwy na hynny, y mae'n gweld y daith yn rhyw fath o ysgogiad llenyddol, a hynny'n deillio o greu storm yn ei enaid ei hun, a fyddai o bosib yn enyn ynddo'r tryblu'r teimladau angenrheidiol i sbardun o'r awen. Sut fyddai o'n teimlo i leoedd? Sut fyddai fo'n ymateb i leoedd nad o'n gyfarwydd â nhw? Sut fyddai o'n teimlo mor bell o'r bobl a'r lleoedd oedd yn gyfarwydd iddo? Mewn gair, roedd o am ail greu peth o boen ac angerdd yr alltudiaeth gynnar honno, roedd ef ei hun yn grediniol a'i gwnaeth yn fardd yn y lle cyntaf. Yn y cofnod cyntaf un, mae'n cyffesu i fod o'n giamstar ar fod yn unig ac yn ar ei ben ei hunwr o fri. Ond ar yr un gwynt, mae'n ymwybodol iawn fod angen iddo reoli pa bryd y gallai ildio i'r teimladau hynny. Meddai, ni bym yn myfyrio llawer eto ar y fordaeth, ceisio cadw rhag hynny orau y gallaf, rhag i bryderon a phethau annifyr ddigwydd dyfod i mewn i'r myfyrion. Byw ar yr wyneb yr ydwyf, cymryd pethau fel y deiant. Am hynny, ond odid, nid oes gennyf destun can. Mewn cyfweliad digon dadlennol gyda Ganerin Talfan Davies a recordiwyd yn 1960, mi roddodd Parry Williams gynnig ar egluro cymhellion y daith. Amser yn mynd ymlaen, ond mae yna un agwedd ar eich bywyd chi, na dwi ddim wedi sôn amdano fe, a dwi'n siŵr bydde llawer o'r rhai sy'n edrych yn flin iawn petawn ni'n osgoi, a hwnnw ydy yr elfen ma o deithio yn eich barddoniaeth chi. Beth wnaeth i chi fynd o unigeddau Eryri draw i unigeddau dyheidr America? Wel, mae hwnna'n gwestiwn go anodd i ateb rhyw ffordd ac eto'n hawdd hefyd. Roeddwn ni wedi blino yn un peth ar ddiwedd sesiwn yn y coleg ac wedi penderfynu dianc. Roedd elfen o ddianc yn y peth. Roedd yr hen ysfa grwydro wedi ailafel arna ac yr enwa pell yma, wel gwyddoch chi yn galw, roedd hynny hefyd. A dwi'n meddwl mod i isio rhoi rhyw dreial arna fi fy hun. Rhyw aberthiad megis. A rhyw gymysgedd fel yna, rwy'n meddwl na barodd i mi fentro a mynd am 3 mis o olwg bawb a phopeth a bod ar ymhen fy hun heb neb yn gwmni, ond rhyw gwmni byswn ni'n taro arno ar y daith. O'ch chi'n meddwl amdano fe yn hermer rhyw brawf arnoch chi'ch hunan? Wel, wyddwch chi, chi'n teimlo bod chi'n mynd i ryw rigol neu rhywbeth felly a bod chi yn eich hun yma'n, a wedyn yma'n mynd ar wy felly bellafoedd byd o'r ochr arall i'r byd yn rhyw fath o dreial ynoch chi'n dydi. Neu wedi gosbwch chi'n mynd ar eich pen eich hun. Ond yn eich cerddi taith, ych chi'n dod nôl o hyd ac o hyd i'r rhyddi. Yr un hen beth ydych chi'n gweld te. Fel ro'n i'n dweud pan oeddwn ni ym Mhorth Madog yn Rhydydd roeddwn ni'n byw. Yr un hen beth ydi o hyd ac o hyd. Mae cyfeiriad y bardd at dreial neu ymaberthiad yn un priodol iawn, ond droeon yn ystod y daith mae'r storm roedd y bardd wedi arfeithi i chreu yn ei enaid ei hun, yn union fel roedd o di ofni,
yn dod yn agos iawn at ei lethu. O fewn cwta wythnos ar y môr, y mae rhigwm anghyhoeddedig yn cyfleu fel y mae Undonedd y daith wedi mynd i wasgu ar ei enaid. Ac mae Undonedd y teitl wrth gwrs yn fwriadol fwys. Sŵn dwfn y peiriannau, ymchwyd ar hôl y llong yn y llu, a'i llwybr o'i hôl. Symud un donog, symud o hyd, symud heb fyned i le yn y byd, ni welaf na chlogwyn a ffridd na ffren, dim ond dŵr o'n gwmpas a'r tân uwch ben. Ond i does dim yn dy gread i o'r, dim ond môr a hael, dim ond hael a môr. Fis cyfan yn ddiweddarach, hyd yn oed wedi bordio'r llong tua thre, a mae o'n gyndyn iawn i ymwllwng. Mae o'n deud fel hyn, yr oedd wedi edrych ymlaen llawer yn ddistaw bach at gael bod ar fwrdd y llong hon adref. Ond nid oedd am lawen eich gormod yn rhy fuan. Dysgais yn ystod y mywyd, beidio a gorfoleddu. Ac eto, mae'r pyliau hyn o hunan ymchwilio, neu fyfio, chwedl Parry Williams, yn cael ei hatalnodi hefyd gyda hanesion digon difyr am fywyd ar y leinar, yn cynnwys cofnod am chwaraewr cello yn y band, yn cael ei hel adref ar y llong nesaf am yfed gormod a throi yn ymladdgar gyda'i gyd gerddorion. Dydy mae'n rhyfeddod felly nad snapshot stel ac ystradebol a ddeilliodd o'r daith. Yn hytrach, mae Rhigymau yn cofnodi profiadau pur wahanol ac anarferol hyd yn oed. Dyna chi'r ail rhigwm yn y casgliad. Yr ail rhigwm yn y casgliad cyhoeddedig, sef ar y dec, lle mae'r bardd yn cael cip ar leian ar ddec yr Oropesa, gyda chroeslyn, crucifix, yn hongian am ei chanol. Fel y mae'r teitl ar y dec yn rhyw led awgrymu, y mae'r sylweddoliad sydyn fod Crist ei hun, dawelwr y stormydd a cherddwr y tonnau, a'r drigaredd y môr, yn ei lorio. Aeth lleian heibio a'i gwregis a droes, a gwelais ei Christ yn hongian ar groes. Crist metel, wrth ei ffaderau hi yn hongian, wrth ddolen ar galfari. A chreuwr môr, fel ninau bob un, yn ysgwyd ar ymchwyd ei gemfor ei hun. Yn Rio de Janeiro wedyn, nid y bai bendigedig sy'n enyn can, ond yn hytrach eccentric ddienw yn cario llygoden fawr ar ei hysgwydd. Nid y ferch ar y cei oedd yr eccentric diwethaf iddo i darlunio'r gân, wrth gwrs. Dyna chi'r ieithgu rhyfeddol hwnnw Dic Aberdaron a fy'n destun un o'i Rhigymau diweddarach. Os folodd Dic Aberdaron ar fodio geiriadur ymwyth o cath, chwarae teg iddo medda'r bardd, nid yw pawb yn gwirioni'r un fath. A mae rhywun yn synhwyro, mae'r un pwyslais sydd wedi gwestiwn y bardd ar ddiwedd ei rhigwm i'r ferch ar y cei hefyd. Pwy a edrydd yn fydrwydd ei chanu'n iach. Yn union fel mae iaith y ferch yn gymysgiaeth o chwerthin a chrio. Felly hefyd y mae'r gerdd ei hun yn cynnig cymysgedd o ofn a thosturi, ac mae hynny'n amlwg iawn yn arlleniad y bardd ei hun. Plyciau'r tygiau'r llong tua'r dwfn, a'r fflagiau i gyd yn chwirlio. O'r cannoedd yno, ni sylwn ar neb, ond ar ferch ar y cei yn rio. Farweliau a phawb, ni dadwynau neb, mewn cymysgiaeth rhwng chwerthin a chrio. Isteddau, cyfodau, trosi a throi, a wna'r ferch ar y cei yn rio. Anwesau lygoden ffreinig wen ar ei hysgwydd, a honno'n sbio i bobman ar enwau. Fel llygaid di-saf y ferch ar y cei yn rio. Efallai bod wedi bod rhyw dro i rywun yn lili neu leo. Erbyn hyn nid oedd neb, nid ydoedd ond pawb i'r ferch ar y cei yn rio. Ac eto yng nghanol rhai milau i moes, ni welais neb yn ei difrio, nag yn gwawdio gwacder i ffarwel hi, y ferch ar y cei yn rio.
Pwy a edrydd yn fydrwydd I chanu'n iach, neu rofn a ddaeth ddim, wrth bitio pen wendid y ferch ar llygoden wen, y ferch ar y cai yn rio. Plyciau. Na, does na ddim byd yn gonfensiynol am Rhigymau Taith Parry Williams, a hyd yn oed pan mae'r rhai o olygfeydd dramatig y daith yn ei hudo I gan, yma'r gwydre fel tasan nhw wedi cyfeirio am I mewn, a naws o ansicrwydd yn ei gyfleidio yn barhaus. Yn yr Rhigwm yng Ngwlff Mecsico, a cyntau ym Mhorthaf Havana yn syllu ar lesni trofannol goed, a mae o'n sefyll yno'n hirt, a does dim alliw o sicrwydd y chwaith yn perthyn i'r angor pygddu sy'n cael ei ollwng i'r dŵr. Yn Havana wedi'r cwbl, y gwelodd Parry Williams yng nghornel claddfa a oedd yn ymddangos yn lle bendigedig i'r corff orffwys, bentwr o benglogau ac esgyrn, yn weddillion claddedigion a godwyd am nad oedd eu teuluoedd yn gallu talu rhent I beddau. Dydy ddim yn rhyfedd felly iddo ddweud fel hyn yng nghwpled clo gwreiddiol y Rhigwm Taith yng Ngwlff Mecsico. Ond ni wir y trian eto pa bryd y disg nad oes dysgu wrth weld y byd. Yr unig angor I Parry Williams ar ei daith y mae'n ymddangos ydy'r cysylltiadau a'r cynodiadau hynny sy'n dwyn I gartref I gof, gweld y cyfarwydd mewn amgylchoedd diarth. Ddidiau'n unig ar ôl gadael dociau Lerpwl ac wrth i'r Oropesa hwylio heibio arfordir Sbaen, dydy'r bardd ddim yn gallu atal ei hun rhag gweld amlinell lom Eryri yn ei mynyddoedd eich reigiau. Fel hyn y mae o'n canu yn yr Rhigwm anghoeddedig Vigo, creigiau moelion y Sbaen ger y llu, creigiau Arfon ydych I mi, fryniau danheddol Galicia draw. Ni feddwch I mi ddieithrwch braw, can soni chanfydda fyno chwi, linellau cartrefol Eryri I. Yn yr un modd yn yr Rhigwm o Pica, a mae o'n canu clodydd mynydd Pica, nid yn gymaint oherwydd ddiodidogrwydd, ond oherwydd bod ei foelni yn ei atgoffa o'r Eryri. Yn y dydlyfr eto, a mae o'n gweld un o ynysoedd yr Azores yn debyg iawn I Enlli. Yn fwy arwyddocaol efallai, 10 niwrnod wedi gadael dociau Lerpwl, a mae'r bardd yn cael sgwrs â Chymro, ac wedi cael y sgwrs honno, y mae o'n nodi fod popeth bellach yn ymddangos yn fwy cartrefol, ac yn datgan ar dudalennau'r dydlyfr, y mae gennyf gefn yn awr. Mi sonia sy'n gynharach am y modd y mae'r dydlyfr yn rhoi gwedd fwy meidrol efallai ar un o anfarwolion ein llen, ac os yw sgwrs gyda Chymro yn rhoi gwedd fwy cartrefol ar ddieithrwch ei amgylchiadau, does dim dwywaith fod y modd y mae Parry Williams yn ymagweddu at rai o drigolion y gwledydd y mae yn ymweld â hwy wrth groesi môr y Caribi a hwylio ei gyfeiriad Peru, yn creu rhai asau o anifyrwch. Yn ystod y cyfnod hwn ar y daith, mae o'n cyfansoddi'r gerdd fechan honno carchar, sy'n rhoi mynegiant diamwys i'r ffordd yma dieithrwch yr amgylchedd yn dechrau cau amdano, lle mae'r bardd I bob pwrpas yn erfyn am gyd syniad dwyfol i'w deimladau hiliol. Mae'n wir I Parry Williams roi'r is-deitl ymddiheuriadol, chwiw brydd rhwng cronfachau i'r gerdd, fel pe bai o'n hanner ceisio I diarddel. Ond fel yn achos yr is-deitlau eraill a ddefnyddiodd o I liniaru'r rhyw gymaint ar egrwch I weledigaeth, mi gofiwch chi am ffansir funud a awr ddu, mae'n beryg bod y nodyn ymddiheuriadol yn miniogi'r weledigaeth. Ar y sgrin mi welwch chi yn llawr bardd fersiwn y dydlyfr o'r Rhigwm. Bydd yr rhai ohonoch chi sy'n gyfarwydd ar fersiwn cyhoeddedig falle yn sylwi fod haid ddigywilydd drafft y dydlyfr wedi dymheru yn giwed cymysglyd ar gyfer y gyfrol gerddi. Carcharor y dwyf yng nghanol sŵn, ciwed gymysglyd, gwledydd y de, anodd i'w credu I Iesu Grist, farw ar groesbren ei hun yn ei lle. Diwrnod cyn cyrraedd harbwr diogel Southampton a phen y daith, y mae na henwr, 75 oed, a ddaeth ar fwrdd y llong yn Lisbon yn marw,
ac yn cael ei gladdu yn y môr am 7 o'r gloch. Mae Rhigwm a luniodd Parry Williams ar sail y profiad yn codi'n uniongyrchol o gofnod ffeithiol moel y dyddiadur. Dyma chi'n union sy'n cael ei adrodd yn y dyflyfr. Ar ôl cinio henw, tua 7 PM, yr oedd gwasanaeth claddu ar y dec ymhen ôl y llong. Gollyngwyd y trian. Swiss ydoedd yn mynd at ei frawd yn Harrogate, i'r dwfr mewn sachlen a haearn wrtho oddi ar y blanciau. Clywais y splash. A be ychydig o ddarllen gwasanaeth wedyn. Yna, dim ond goleudy wsiant ar un ochr a seren yr hwyr ar ochr arall, a'r hen gradur wedi disgyn yn llwybr y llong i waelod y môr. Pen ei daith cyn diwedd y daith. Cofnod moel falle, ond o'i roi ar gan a'i gosod hitha wedyn yng nghyd-destun y Rhigymau eraill, ac yma'r 10 yn ffurfio dilyniant tyn. A gosod hynny wedyn yng nghyd-destun clandra'r bardd am ei ffydd, y mae sain y splash, yr olwg ar y planciau gweigion, a'r daith rhwng golau dyn, sef y goleidu, a golau dew, y seren, yn diasbedain gydag arwyddocad. Pan ddown ni at y llinell olaf yn y Rhigwm a llinell clo, y casgliad cyntaf o Rhigymau Taith, does dim modd dehongli'r sachlen wrth haearn, ond yn hermau pwysau anghrediniaeth. Yn wir, yma cerddediad araf bwrpasol y llinell honno, gyda'i 3 arddodiad mewn, wrth, trwy, yn tanlinellu hynny mewn modd iasol iawn. Grandewch ar lais y bardd ei hun, ac ar bwyslais y llinell glo honno, a'i 3 arddodiad yn seinio fel cnil. Aeth henw'r heno rhywbryd tua 7, i ddiwedd i siwrnau cyn pen y daith. Gwasanaeth, gweddi, splash ar y dŵr, a flanciau gweigion lle roedd yr hen ŵr. Daeth fflach o leidu wsiant ar y dde, a seren yr hwyr i orllewin y ne. Ar hyngynt, fe aeth hen ŵr at ei o'r, mewn sachlen wrth haearn drwy waelod y môr. Wel, os mae un o'n canion y daith a throi proc o'r newydd i'w awen y bardd, yna yn sicr mi gafodd hynny i'w ereddu. Ond wrth dynnu at y terfyn fel hyn, mi offwn i gyfeirio at un eitem bach ddistadl iawn yr olwg y ces i gip ni wrth dirio drwy'r deunyddiau llawysgrifol sy'n ymwneud â theithiau Parry Williams yn y Llyfrgell Genedlaethol. Nid pwt o'r dyddiadur y tro yma, nid un o'r cardiau post niferus y buodd o'n i gyrru yn ddeddfol at deulu a chydnabod chwaith. Yn hytrach, gadewch ni droi yn golygon at swyddfa ger dociau Lerpwl. Yn y swyddfa honno, ar y 10 o Awst 1925, yr oedd swyddog gyda chwmni llongau, y Pacific Steam Navigation Company, dyn o'r enw A. Whiteside, yn ysgrifennu pwt o gerdyn post wedi gyfeirio at Henry Parry Williams, tir ysgol, Rhydd Ddu, tad y bardd. Yr oedd Mr Whiteside newydd erbyn cebl yn ei hysbysu fod llong yr Oropesa. Yr oedd mab hynaf tir ysgol wedi bod yn teithio arni ers 5 wythnos gron, wedi cyrraedd Valparaiso yn ddiogel, a'i bod i bellach a'i thrwyn tua thre. Fel hyn y crynhodd fyrdwn neu neges i'r tad yn yr iaith fain. The traveller now is a homeward bound man. Rwan, go brin fod y swyddog hwnnw wedi darllen yr un sill o waith y mab, ond yn ei sgribl bler, mi lwyddodd i grynhoi deuoliaeth yr aflonyddwch a'r llonyddwch mewn ffordd drawiadol iawn iawn. Ac yn y broses, mi roddodd o hefyd gystal ateb y gallai Parry Williams ei hun ei roi i gwestiwn y ferch ifanc ar strydoedd Caerdydd gynt. Where you going, bud? Well, homeward bound, siŵr iawn.